He umangwabe bethunane umangwabe uphi bethuna besikhe sathi ufuneka siyohlala eMzumbe because ngoku sisemva kukho izinto esifuna uzazi esingakwazi uzazi nesizivayo ngoku esifuna ubona uba zenzekile na okanye ziza kwenzeka nyani na. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. So ke bethunane niyayazi uba umangwabe Msoleki kudala wathi uyahamba yena khe kwafika wife number 5 and this season oko ebekhona ke kwagula utata uMusa Msoleki wasesibhedlele kwafuneka ke babamxhase bengamakhosikazi akhe. So ke umangwabe wabangumntu osekhona kodwa ke wathi ethetha noMakhumalo esithi at least noko ukhona akahambi. Wathi umangwabe khange ndithi andizohamba. Now umangwabe ke ngoku uphinde wenza esinye isigaxa namhlanje waba late andanabange 4-5 hours kwi-birthday party katata uMusa Msoleki. Utata uMusa Msoleki yena ufike ngo-5 PM umangwabe yena ke wafika ngo-9 PM. So ke umangwabe baniyakhumbula ngokuya kwakuthethwa ngento ye-birthday party katata uMusa Msoleki le 50th yakhe bekunye noMacelo noMakhumalo wathi yena kwidayari yakhe izofana nongathi yi-farewell. Saqomba hayibo utata uMusa Msoleki uyagula so uthini uthi izaba yi-farewell as in uba bebhabhayisa yena utata uMusa Msoleki okanye kuzobe kubhabhayiswa yena mangwabe. So ke ngoku into esiyivileyo ngoku kwi-preview yangomso umangwabe uzawube exela abantwana bakhe uba yena kunye notata uMusa Msoleki abazoqhubekeka behlala ndawonya as in bazaba kwi-separation okanye bazohlukana. So ke kuboniswe loo nto leyo ekunye noMawande andanobuzelande bekhona na yena kodwa khange aboniswe. So ke umangwabe usamile kulaa nto yoba uyahamba and ke ku as far as we know thina ngoku umntu osele andifuna ukuthi uhambile eMzumbe but osele zifumene enye indawo yohlala nguMakhumalo. Sade sabona ke nee-pictures zendlu yakhe sabone kunye nomama yakhe apha endlini yakhe I think ne-birthday party yakhe yayenzelwe phaa kwakhe uMakhumalo. Umangwabe ke na ke bezikhe zakhona ii-rumors zoba ingathi uzithengela umzi esilungwini naye njengoba uMacele ke engumama wasesilungwini koMassey Park nabo ingathi uMakhumalo nomangwabe bazifunele imizi. And asiyazi ke ngoMayeni inoba ke nakuMayeni usazibambe oShabeni nayazi mos uba uphole ePhola Park oShabeni uMayeni. Hey hayi kunzima bethunane sakhe sibone ke ba umangwabe uzawuhamba na nyani okanye kwenzeka ntoni ngoba side sabona notata uMusa Msoleki ekhalela uSne bethunane xakene nobomi. Hey loo nto uyabakhalela abantwana bakhe kule veki kupheleyo bekhalela uAbongwe kule veki ukhalela uSne hayi sana basentweni. Phofu ke uwife number 5 lona uMakhwela akabonakali indawo yena kuyo yonke lento iyenzekayo nakwi-50th birthday celebration khangakwazi uba khona ngoba kaloku awakaziswa amakhosikazi okanye kaka-introducwa kumakhosikazi amanye la katata uMusa Msoleki and awakafuna udibana naye. Anyways khanitshoni uba nicinga ntoni ngale nto kamangwabe esithi uyahamba? Ingabe uyahamba nyani ngempela this time okanye usagrogrisa? Mamgobhozi uyanibona kwividiyo elandelayo. Bye.